Khai le guai Zomi u le nau kuamah ciat, tuni-in ah live video khat bawl kik leuleu ni-in ah, in lungdam thu kohna khat le i thulu om mah bangin ah Kawlgam me kiteel ding vai tawh kisai maw, tua tawm khat gen to khawm ni-in ah, tua le me kiteel ding ahih ciangin ah tu-in ah ei Zomite in zong i me kiteel dan ding koi dan hiam? Tua le i party, i minam party, ZNP party te lam panin zong MRTV maw, Kawlgam sunga TV a lian penpen maw, MRTV panin zong thu tangko, thu hong tangko khiatna huh party vai tawh kisai, amau bang teng sep sawm, bangci hong kalsuanpih sawm hiam, Zogam i Zomi, i minam le i gam i lei koici danin hong kalsuanpih sawm hiam cih teng pen a hong tangko khiat khin uh ahih mah bangin ah nakpi takin zong lungdam mahmah hi hang maw. In tua hong tangkona uh tawh kisai in ah ei pau maw, ei Zo pau lianin ah hong tangko thei nai lo un ah, ahi zongin ah YouTube panin ah KS Lian YouTube channel panin ah, Kawl pau a tel vat lo te a ding in ah aman ei pau tawh maw, ei Zo pau ngiat tawh aman translate kik in ah hoih taka hong gen sitset ahih manin ah, KS Lian tungah zong nakpi takin lungdam hang in ah, nupi papi Kawl pau a tel lo te a ding in ah tua panin na ngai len cin uh pen i party in ah bangci kalsuan sawm, i gam i lei le i minam ahi zong koici hong bit, hong humbit sawm a, bangci hong kalsuanpih sawm hiam cih pen tua panin ah Kawl pau tel lo te a ding in ah a diakdiak in ah KS Lian channel ah na pai le hang, tua panin ah ei pau tawh aman hong translate kik in ah kician mahmah hi cih pen tua kigen nuam hi hang maw. Tua ahih ciangin ah tu-in ah i Zogam sungah zong me kiteelnate om thei ding cih tangthu om ahih manin nakpi takin lungdam hang in ah, tuate i party, i minam party maw, ZNP party pen kumpite in zong hong sansak bek tham lo in ah, tu-in ah Cikha ahi zong Tedim myone Khaikam cih bangte kiteel thei ding cih thu om ta ahih mah bangin nakpi takin lungdam hi hang maw. A kiteel theih lohna myone khuate pen bel, sinkhamhuai lo lo ci leng la, bang hang sinkhamhuai lo lo ci ka hiam cih leh, hun khat takteh amau hong kiteel sak ding maw, tua hi kei leh, galkapte in ah, Cinia sa mah bangin ah martial law koihsuak ding in ah, amaute a ding in ah galkap ki-ukna tawh paisuak ding. Tua hi kei leh amau pen galkapte in ah hoih a sak khat peuh uh tua myone uk ding, koihto lel ding cih khat hong hi ding in ah, a kiteel khuate, a kiteel myonete, a kiteelna khuate pen hamphatna om zaw kha ding hi cih tua teng tuni in ah tawm khat kikumto khawm nuam hang in ah, tua ma deuh in ah, thului pai ma deuh in ah kong gen nop khat om in ah, ka lungdam kohna khat le, i lungdam kohna maw, i la vai mah lungdam kohna hong gen nuam masa ing in ah, tua ma deuh in ah lungdam kohna mah hi. I YouTube panin ah, subscriber na bawlsak un, hong bawlsak nai lote in cih i kinget zel mah bang tua sung zong hong bawlsak hon khat om neih man mah bang un ah nakpi takin lungdam mahmah ing, hong bawlsak khempeuh tungah lungdam thu hong ko phapha hi ing. Tua mah bangin ah mailam hun ah zong hih dan a kamgennate zong, late zong i upload takteh, i YouTube mah panin ah upload ding. Facebook ahih leh pen amau Facebook ten pen amau system laihlaih zel in ah khatvei le la bei thei cih dan om ahih manin ah YouTube hi leh pen bei ngei nawn lo ahih teh, tua lai mah pan hi leng senpi zawsa ka hih mah bangin ah YouTube pan ah hoih taka bawl kikna maw, nei den ding hi hang cih tua pen a kigen nuam hi hang maw. In ah a diakdiak in ah YouTube pen subscriber bawlsak hamtang leng cin uh maw, bawlsak nai lo. hih Facebook i page panin ah hong ngai, i kamgennate hong ngaihsak a, hong view sak a, share, subscriber, comment hong bawlsakte in ah i YouTube zong, Thongkum Media Channel pen maw, in subscriber na bawlsak hamtang un la, tuate, comment khawng zong hong at hamtang len cin uh, a beisa tha hong pia a, comment hong pia a, like hong pia a, hong share sak khempeuhte zong nak lungdam mahmah hi ing cih tua lungdamna thu, lungdamna thu masa tua hong gen nuam phapha hi ing in ah, lungdamna nihna ah bang gen nuam leuleu ka hiam cih leh, tu in ah i la pen ahi, Zogam Nuam Vangkhua ka cih, i cih pen tu in ah, hong saksak ding ahi Ciangpi maw, Ciangpi tawh nung Nipi ni in ah nitak in ah ko zong tun studio ah va pai khin maw, studio sung man ta in ah a kisam lai ahih leh video zaih ding in ah tua video teng zaih khin leng mixing bawl khin leh tua khit ciangin ah hong upload thei ta ding hi ing, sawt nawn lo kha ding hi. In ah zong zaknop Ciangpi pen naupang khat kum 10 khawng khat bek ahih hangin ah a aw zong hoihsa mahmah ing, zong zaknop hi. Tua khit takteh amah pen a diakdiak in ah hih khawng a suakkhia ahih mah bangin i kam ei Zopau pen, a siam lo ding sen dinmun ahih hangin ah hong siam mahmah in ah lungkim huaisa mahmah ing maw. In ah naupang khat ding in ah ei upa ulianten zong kammal hamsa i sak maw, i lakamte hon khat a omte bang pen naupang khat hi a, ei pau maimaite hi lo in ah lai cih takteh lakam zong kihel zel ahih mah bangin ah tua lakamte i helna zong a diakdiak i deihna pen tulai khangno tuailaite in ah, la lakamte thei leh cih ut ahih manin ah gentehna-in ka mittui luang, mittui luang cih bang leh luankhi, luankhi cih bang mede. In ah tuate, vangkhua bang, khua i khuaitui khawng bang i gen nop leh ka vangkhua cih dan maw. Tuate inn khawng bang leh inn cih veve a sang in ah saumang cih dan khat in ah i pu i pa in ah lakam a neih mah bangin ah tuate lakam tampi tak a omte zong pen, Ciangpi in ah deihtak a, a lakam dan mah in hong lo thei sitset maw, hong saksak thei sitset in ah Ciangpi tungah zong nakpi takin lungdam ing. In a diakdiakin tua dan a hong sak theih nading a hong panpih maw, a nu le pa, Ciangpi nu le pa maw, Pa Dam le Nu Huai note tungah zong nakpi takin lungdam thu a ko phapha hi ing. In tuate, Ciangpi sasak ding i cih hangin zong nu le paten phal kei leh ahi thei thu hi in ah, amaute in ah a nu le pate mahmah in zong, Ciangpi nu le pate mahmah in zong, hong api in ah maw, late, i la pen Ciangpi sasak lem, lem na sa uh hiam cih tak ciangin ah amau zong lem hong sa in ah, hong support in ah, Ciangpi mahmah zong hun tampi tak bei in ah la pen na sinpih uh maw, na pattah tawh na sinpih uh ahih manin ah Ciangpi zong buai het lo taka la a sak theihna a nu le pa tung pan ahih manin ah a nu le pa tungah zong lungdam thu a ko phapha hi ing maw. A ko phapha hi ing ah Ciangpi tungah lungdam, a nu le pa tungah zong lungdam mahmah ing. In tua mah bangin ah tu in ah a sawt lo in tua i gen mah bangin ah video kizaih leh, video kizaih khin leh tua khit takteh, mixing bawl ding in ah tua khit ciang, upload zo ta ding hi hang. In ah nakpi takin ah naupang khat ahi hangin ah, dia ka gen mah bangin ah lakamte zong, a mal lian man ah lo thei sitset lian maw, in zong zaknop zong siam mahmah maw, naupang khat ahi hangin ah a aw zong hoih mahmah, tuate lakamte zong lo thei sitset in ah kicing takin, hoih takin aman zong a lasakna feel takin sa thei mede. In bang hang hiam cih leh naupang khat ahi hangin ah lamdang ka sakna pen, amah pen i Zogam, khua, i khua i tui i Zogam khawng a mu ngei lo khat ahi hangin ah a nu a paten zong deihtak hilh in ah, Zogam tua dan tua dan hi cih khawng hoih takin na gen in va hilh in ah, tuate keimah man zong Ciangpi khiat va gen in ah, tua teng mahmah panin zong ciangpi in zong i gam, i Zogam a ngaihna, a man zong khansa thei mede inah feel thei inah, tua hang inah la sak takteh zong feel tak inah hong sa thei inah zaknop mahmah maw, zong hoih mahmah hi. I upload takteh hong zaknop mahmah ding hi. Naupang khat din lamdang se maw, siam tak ei maw ci, a ci lo pen i om phial zong, mihing pen kibang lo ciang hi thei inteh, a hianah kei bang inah tu inah, tua nia pen, ka man tak uh teh ngaih theih dinga, ka record uh pen ken vang tun zong ngai thei zel maw inah ka ngaih kik kik teh hoih sa semsem, siam sa semsem maw, in zaknop sa semsem hi ing. Tua mah bang inah, naupang khat a sak ding na zong na sia ei a ci pen a tam mahmah ding hong lamen ing, i upload takteh maw. Tua i cianga kuamah peuh inah, a hih theih leh, i upload takteh tha hong pia inah hong share sak inah, comment te hong at tangtang inah tha nong piak nading inah ciangpi mahmah a ding inah tha tampi tak, a ngah theih nading, a lawp theih nading, mailamah la tawh kisai ah zong, a hanciam semsem nading inah comment te zong na, share te zong, like te zong maw tam hoih tak hong nong bawlsak nading inah cih tua hong thum phapha ngei leh in, tua i cih mah bang inah i YouTube pan na upload ding i ciang inah subscriber a bawl kha nai lote inah, tu inah hih Facebook pan inah, i live pan inah hong mu kha, hong ngai khate inah, subscriber na bawl hamtang in, a sawt lo inah hong upload kha ta ding hi ung. Video kizaih khin le hong sawt nawn lo ding hi maw. Video zaih zong pen sawt lo ding a, ni khat kan kizaih khol lo ding, tua khit teh next mawl le tua khit ciang na ki-upload thei ta ding hi cih tua teng lungdamna thu le, vai khat i la vai pen hong cawng ngia, ci ngia kheh suak hang inah, in tu inah pen studio sung kiman ta maw, studio tawh kisai kiman, video zaih ding bek hi ta maw, in sawt nawn lo ding hi. Cih tua teng a kigen nuam hi hang inah, a masa inah tua i le tu inah i thu ah, tuni kikup ding i thu ah lut to pah ni inah bang hiam cih leh i kikup ding a kong telkhiat ahi Kawlgam me kitel ding tu inah hong nai mahmah ta, me le nai mahmah ta, December kha 28 ni pan a kipan lian ding inah amau meng kitelsak ding hi ta inah, tu inah i Zogam sungah zong bang mu i hiam cih leh Tedim, Khaikam, tuate me kitel thei ding cih mu i hang inah a me kitel khe zah, a me khe thei dingte min saziante zong, amau pen kem khin maw, kem khin inah tuate zong pen, Tedim ah, Tedim ah zong Khaikamte zong na et theih ding na December ni 4 ci maw le khatte hong suang khia ding inah tua ni takte hoih taka et theih sitset ding inah tua khitte, Tonzang nih nei le pen, Tonzang ei le pen kitel thei lo ding dan ei tam bang ei tam tu ciang bangmah ta den om nai lo maw. In ci kha kim khempeuh teng zong kitel thei ding ci inah kiza inah tuate ci kha zong i party ZNP party inah zumpi khat hong khia zo khin inah sialpi khat zong go thei, zum honna ah sialpi khat zong va go thei uh hi cih thu te zong mu hi manin na nakpi takin lungdam hi hang. Tua khitte, gena i gen mah bang inah Kawlgam sunga, media maw, a thupi pen, MRTV maw panin zong i party makaite inah tangko khiatnate hong nei khia khin maw, amau i gelna sawmna nasep sawm khempeuh le i gam, i mun, i mual, i minam, i kim i pamte tawh kizop dan ding ahi zong a tuamtuamte amau i zizuai chet te maw ne, hong gen khia khin inah tua pen Kawlpau tel lote a ding inah dena kong gen mah bang inah KS Lian inah ama YouTube pan inah ama i channel pan inah ei pau, ei Zo pau lian tawh hong genkhiatsak sitset inah, translate hong bawlsak sitset inah, Kawlpau tel lote bang inah KS Lian channel ah na pai le, pai le hang tua pan na ei pau tawh a genna om hi cih pen tua hong gen phapha hi ing inah, tuate, tua kitel ding pen dena ka gen mah bang inah, a kitel lo mun le mualte ah pen bangci hong kalsuanpih sawm ding uh hiam cih pen i ngaihsut teh, amau pen tua kitel hun ding hong gel tak uh teh bangteng hong genkhia uh hiam cih leh, Kawlgam galkapte na bangteng gen hiam cih leh, a kitel lo, a kitel thei lo mun le mualte ah pen martial law taisuak dinga, tua martial law tawh ki-uksuak ding hi cih thu a tangko khit khitsa uh i mangngilh diam, i thei lai diam cih tel keng inah, a hiang kei bangin thei lai maw, thei lang inah, gentehna bang Tonzang bang kitel zo kei kha leh, kitel kei leh tua lai-a ding pen bang hong hih ding uh hiam cih leh, galkap uk inah martial law in hong koihsuak dinga, tua takteh amau pen galkapte thuthu mun le mual ahi mah bang amau hoihsak, myone uk ding, myone makai ding, nasem ding teng pen amau hoihsak khat hong koih ziau lel ding, Tonzang myo a ding, Tonzang kim nai teng a ding, ei ut le ei ut lo tawh kisai lo ding inah hong koih ziau leh kua sum zaw ding? I theih ngei loh Kawlte maw, a ut peuhpeuh hong koih ziau leh i hamphat nading pen Tonzang kim teng kisum kha zaw ding. Tua sang inah me kitelsak inah Tonzang myone, Tonzang kim nai khempeuh ten zong me kitelsak zaw inah ei le eite inah ukna nei zaw in, hi leng ei le ei kiho ding i hih man inah i kim i pam, i mun i mualte ah ei le ei in ukna nei, ei le ei inah thu vaihawm leng i khua i tui, i mun i mualte a kipuah zaw kei ding hiam cih zong Tonzang kim khempeuh ten ngaihsut huai mahmah kha ding hi. Kitelsak lo inah tua dan, tua i gen dan inah kitelsak lo i paisuak leh ei deihte inah thu vaihawm lo dingah kuan hong vaihawm ding cih ngaihsut ziau ding hi. Tua ni takteh mun dang a te tawh i khansak dan, i na ngah dan, i khua i tui puah nading ahi zong, mun le mual puah nading, i gam i lei zun nading teh hong kibang kei kha leh tua ni ciang kua sum ding, ei mah sum ding inah tua sumna pen kua bawl, ei bawl hi lel ding. Mun dang a ten huhna tampipi na ngah ding, en ngah mel kei leng tua ni takteh khasiat theih loh ding hi. Ei le ei kibawl suak ding ahih mah bang inah kumpi pan budget te i ngah nop leh pen me kitelsak hoih zaw kha ding hi cih tua Tonzang mahmah panin zong tua Tonzang a ai-awh ding inah me kitelsak lang hoih zaw ding hi cih tua hong gen nuam hi ing. Tua khit takteh bang gen nuam lai hiam cih leh, tu inah i minam party nasep dan dingte pen hong hoih mahmah. Tua tawh kalsuan to leng pen, tua tawh i kalsuan to zawh leh pen amau zong tua dan inah amau i nasep dan ding gelna khempeuh policy, amau i party policy pan ahi zong inah amau gel dan, tua sawm dan inah hong genkhiatna mah bang inah tua tawh hong taipih to leh pen i mun i mual, i gam i lei kihumbit zo zaw ding, i minam kihumbit zo zaw ding cih kitel ahih mah man inah i gam le i mual, i gam i leite, i minam sung hong nuam mahmah zaw ding, khantohna hong om zaw ding hi cih pen nakpi takin kimu hi. In ka gengen theih zel mah bangin bang om hiam cih leh, leitung pen thatang hat, en a piah, a vui a tang ahi zong thatang thangum hat tawh a tawntung ki-uk thei lo a, thu mah tawh upadi mah bek inah leitung a uk mah bang inah ei mun ei mual ei gamte zong i minam sung zong thu lo inah bangmah na kisem zo lo ding hi cih pen tel hi mah bang inah i party inah hong gel hong sawm mah bang inah i party tha pia inah i party mah me khia tangtang inah i party in hong zawh naknak le tua a gel a sawmna mah bang inah hong taitokpih le i mun i mual i gam i minam sung hong bit banah i kim i pam i lawm i gualte Falam Khalkha lamte tawh zong kizopna hong lem zaw ding. Thau tawh kikap a, en a kipia a, kidodo kul lo inah thu tawh hong lemto zaw kha ding hi cih pen kimu hi. Tuate bang om hiam cih leh amau Hakha lam panin zong tu-in ah amau party khat hong bawlkhia khin maw, party khat bawlkhia khin, amau zong tua party mah tawh Khalkha gam sung teng kiteel ding cih pen a gimhui in ah, tua mah bangin ah en zong ei a te tha pia pah ding, amau zong amau a tha pia ding ahih manin ah en zong ei a pen tha pia ding. Tua takteh thu tawh kivik hun hi ding in ah hong lem zaw ding. Ei na kipia a kido kikap tawh pen khuahun pen i mun i mualte pen kilaih mengmeng ding, hong baih lo ding hi cih pen tel mahmah leng hoih sa ing maw, tel mahmah leng hoih sa ing. Tua ahih mah bangin ah i ZNP party pen Zomi i hih nak leh phungvuh ding maw, phungvuh ding, me zong pia tangtang ding hi hang cih tua pen a kigen nuam hi hang. In ah pawlkhat bangin ah gensia in ah, a gensiate bang pen kei bang ka ngaihsutsut teh hun khat teh a gen, na gensiat thu pen a lem mah tam maw, khuahun hong pai toto leh a gensiasiate maizumna i thuak kha zaw tam. I khua i tui ah huhna bangnate hong tun takteh i party makaite, i minam makaite, i mi makaite, i lutangte in ah nang sep tak uh teh ei a ding maizumna ahi kha tam cih ngaihsut huai sa ing. Tua ahih mah bangin ah langpan lo ding, i party pen me i pia zo kei zongin ah gensia lo ding, langpan lo ding hi hang. Ahih theih leh Zomi na hih nak leh me zong piak lohna ding om lo hi. Na party, i minam party mah bangin ah me pia tangtang ding, zong zo pah ding. Tuate ukna aana tawh kisai zong pen ei le ei hi pah dingin ah Zomite man Zogam sungah zingvai hawm hen i cihcih pen tu-in ah kal khat a suan to ta ahih man mah bangin ah i zingvai hawm theih nading ahih leh tu-in ah kipan toto ta ahih ciangin ah tua Zogam sungah Zomite in zingvai hawm hen cih i ut leh tu-in ah i metangte tawh i zingvai hawm theih nading mipite tung om ahih mah bangin ah mipi in ah tha pia in ah me khia tangtang ding hi hang. Me i khiat a i zawh nak leh, i party in zawh nak leh i mun i mualte ah Zomite man Zogam ah zingvai hawm kha ding hi hang cih pen kitel mahmah ta ahih mah bangin ah zong lawphuai, zong me zong piakhuai takpi hi. I party zong hong cidam henla, kum sawtpi hong dam henla, i minam hong khanglosak, i minam hong khangtosak, i gam i lei hong hut zo, pilna lamah mi tawh kikim, hong kikim in, tua ciang cidamna tuamtuam, nek le dawn ahi zongin ah neihsa lamsa mahmah zong panin ah hong lamto i party hi ding a, i minam kikhaikhiatna party hi kha ding hi cih pen kei bang ka lametna hi. Tua ahih mah bangin ah mipi khempeuh in zong hoihtak ngaihsun dingin ah December kha 28 panin ah me kitelna hong kipan to ta ding ahih mah bangin ah ei mun ei mualte me khiat ding hun hong tun takteh i party, i ZNP party mah a i minam party pen phungvuh in ah me khia tangtang ding hi hang. Me khia lo peuhmah in kuamah in om kei un cih pen tua pen Zogam sungah a om tu tadih a me khia thei ding a a om khempeuh in ah i minam party mah me na khia tangtang un cih pen a kigen nuam hi hang maw. Tua ahih ciangin ah pawlkhat bang haipau in ah i party makaite khawng mipil mahmah ei bang a gen siasiate dan a bangmah thei lo hi lo in ah i minam party makaite pen mipil misiam vive hi maw. Master boih khawng a man khin vive hi in ah i gam le i lei, i mun i mualte zong makaih uh leh i mipil i misiamte na makaih leh i gam le i lei zong khangto lel ding, i minam khangto lel ding, muanhuai mahmah, kei bang ka lungkim mahmah hi. Tua mah bang in ah ei bangmah thei lote in ah i party khawng gensiat ningnum lo lel ding maw, om hithiat lel ding, gensiat kul lo. Gentehna nang lungsim tawh kituak kei leh zong hih dan a social media te pan a gen sese lo ding, nang om hithiat lel ding, na panpih zawh kei leh. Ahi hang na Zomi khat na hih leh na panpih loh phamawh party hi. I minam party ahih man na Zomi hing na cih leh na panpih kul hi. Na sisan kilaih thei lo ding ahih man na Zomi panin na bang mun dangah kiheikhia thei lo ding, minam dangte kiangah kiheikhia thei lo ding na hih maninah i minam inah gualzawh ding i ut leh hih dana online panin zong i party pen tha pia dinginah mipi khempeuh zong lunglut theih nadingah i veka pangkhawma na i sep khop kul kha ding hi. A mun a muala omten zong deihtak tha na pia dinga, ei mun dang gam danga omten zong online paninah kam i gen takteh thu hoih lo, party makaite, i mi makaite khawng gensiatna kammal peuhmah zang ngeingei lo ding inah a hoih ding na lam vive tawh tha pia to in pangkhawm leng kigualzo dinga, i gualzawh tak cianginah i gam sung hong nuam mahmah inah i gelgelte, i sunmang i zanmang pen tangtung to kha ding hi cih pen tua teng tuni inah kigen nuam hi hang inah i minam party pen phungvuh inah tha pia ding hi hang. A sawt lo inah me kitel kha ding ahih manah tua me kitel takteh nang mahmah inah na khut mah tawh me va pia inla, party dangte pia lo inah i minam party, ZNP party mah me na pia tangtang in cih tua teng tunin a kigen hi hang ei. Lungdam hang ei, mailam ah zong kimu to zel ni inah, me kikhiat ma inah December kha sungin zong vei nih vei thum mah hih vai pen kikum to zel ding hi hang inah, tuate comment pan inah, tua dan hong gen in cih dan ahi zong inah, me kitel ding vai a tuamtuamte, vei dan om leh tua pen comment pan hong at leh teh tua tawh kisai inah zong gen theih bangah kigen to ni inah kikum to zel ding hi hang cih tua teng tuni inah kigen hi hang ei. Inah lungdam mahmah hang ei, tuni i kam gen tawh kisai inah a tomno inah hong gen kik pak ning inah a tom cik inah khatna lungdam kohna kong ko hi inah, subscriber tua sung hong bawlsak khempeuhte tungah lungdam ing cih tua khatna i kikam gen hi inah, nihna pan inah i la tawh kisai hi. Zogam Nuam Vangkhua pen a sawt lo inah hong upload zo ta ding hung a, tua hong saksak ahi Ciangpi hi inah, Ciangpi tungah zong lungdam. A Ciangpi in hong sak theih nadinga, a nu a pa maw te tungah zong nakpi takin lungdam. Tuate amau dena ka gen mah bang Ciangpi pen naupang no khat hi inah, ei pau na leng pen a thei lo ding sen khat na leng inah i lakam tawh la hong sa thei sitset cih pen thupi sa mahmah zong lungdam mahmah ing. A nu a pa inah zong na pattanna na hilhsak ei mah bang inah lamalte khial nimnum ci om lo inah sa sitset thei mah inah lungdam mahmah ing. Inah i upload takteh naupang khat a ding lamdang a sa zong tamzaw dingin kei bang lamen ing, ken zong lamdang sa maw zong zaknop sa mahmah ing. In tua pen lungdam kohna hi inah, tuate YouTube pan inah subscriber bawlsak nai lote hong bawlsak hamtang un cih tua a kigen hi hang inah, tuate, tuni i thulupi ahih leh kitel ding vai hi inah, tua kitel nading tawh kisai inah December 28 ni pan kipan ding hi ta a, Kawlgam bup tua sungah pan inah tu inah i minam party ZNP party in zong in amau MRTV pan inah amau i nasep ding teng maw in tua le amau policy teng amau hoih taka hong zasak khin maw inah Kawlpau tawh hi inah, ahi zong inah tua Kawlpau pen a tel lote a ding KS Lian channel pan inah na en leteh na ngai leteh ei pau tawh aman translate na bawl sitset khin hi cih pen tua pan inah na en le, na en in na ngai leteh, tampi tak nang zong thei pah ding hi teh cih tua hi inah, tuate me pen kuakua inah i piak takteh Zogam sunga Zomi khempeuh inah i party a pia ding, minam dangte party a i khiat leh Zomi na hihna peh a khiatna om lo kha ding hi cih tua hi inah, Zomi na hih mah bang inah i minam party pen phungvuh inah me khia tangtang ding, me khia lo in om lo ding inah i minam party mah ah me khia ding, me i khiat ahi zawh leh i min i mualte ah dena i gen mah bang inah Zomite mah inah Zogam ah zingvai hawm hen i cih mah, i cih leh me pia inah Zomite man tu tunga tua beisate banah tun zong Zomite man i gam le i mun i mualte ah zingvai hawm ding i ut le i party ah me khia inah i ngahnak le Zomite na mah inah, Zogam sungah zingvai kihawm ding hi cih pen kitel mahmah hi cih tua hi in ah, tuate me kikhiat theih lohna mun le mual Zogam sungah a om leh zong tuate pen sinkham huai lo in ah, a vaihawm dingte in hong vaihawm lel ding in ah tua pen koi bang danin hong pai ding. Amau pen a kikhia lo munmunte pen sum kha zaw ding hi. Me kikhiatna mun le mualte, khuate, myonete pen hamphatna kibang lo kha ding a, a kikhia lo myone le mun le mualte pen hamphatna a khiatkhete tawh kibang lo kha ding ahih teh, tua hun teh kua sum zaw ding i hiam cih khingkhai in ah me kikhiatsak mah hoih zaw hi, hoih zaw lo hiam ci-in ah ngaihsun in ah me kikhiatsak zaw leng hoih zaw kha ding hi cih tua teng tuni in a kigen to ngei lungdam ei. Mailam ah zong kikum to zel ni in ah i muh dante kigen khawm to zel ni ei cih tua tuni in a kigen hi hang ei, lungdam hang ei maw. Mailam ah zong kimu zel ni ei le.